Дьиэ хаһаайкалара уонна хаһаайыннара өрөйүн-чөрөйүн бүгүҥҥү саха сатаабата суох эфиргэ Айаал Варфоломеев ас астыырга аналлаах торцевой доска оҥорон көрдөрүө. Кини сүрүн уратытынан буолар быһаҕы сыппаппат уонна ас амтанын өлөрбөт. Айаал үтүө күнүнэн буолуохтун. Дьэ, бу торцевой доска досканы оҥорорго биһиги аан бастаан туохтан саҕалыыбытый? Оттон мастан булаана маспытын онно распилируйдуубут. Ширинатын кычтан берет. Ол кыттан склейкаҕа барар. Ол кыттан сөпүйдүп распиловкалыыбыт. Ол кыттан эмиэ клейдинар. Ол кыттан биир-биир бу маннык көрдөрөн иһиэхпит, күндү көрөөччүлэрбит үлэбитин дьэ саҕалаабытынан барыахха. Субу курдук дьэ биһиги быстыбыт биир өрүтүн. Аха, онтон Онтон булана фуганакка фуганакка струстуут базовая плоскость. Хайдах буолар эбитий оннук? Аха, көрүөххэ. Арааран кэбиһиэххэ. Дьэ бу курдук маспыт аан бастаан бу маннык эбит буоллаҕына, кини бу станок кэнниттэн бу маннык ыраас уонна көнө буолан тахсар. Сөп, онтон дьэ бу биэс маһы быстыбыт дии. Сөп, бу биһиги биэс маһы быстыбыт. Аха, онтон? Аха, билигин булана бу биэс маспытын булана по толщине хайыттарабыт. Бии улана билигин так примерно так квадрат гыныхха да. Аха, квадрат гыныхха. Квадрат боллун. Холобура чобу разделочный доска диэн эт кырбыырга, араас ас кырбыырга аналлаах буолар буллаҕа дии. Аха. Онно хас даҕаны холобура бутуохтан квадраттан турар буолуоҕа. Ону биһиги сиһилии көрдөрөн иһиэхпит. Линейка көмөтүнэн чопчулаан биэрэр. Онно дьабыһан саҕалыыбыт. Көрөөччүлэрбит бу курдук биһиэхэ бэлэм буоллулар. Хас маннык мас нааданы биһиэхэ биир доскаҕа? Так, примерно биир хаптаан түөрт Биир хаптаһын. Аха. Сөп, онтон мин эрэйдэхпинэ аныгыскы быһыыбыт бу маннык кыччытан биэриэ Кырылам. Та билим бастаан клейдыбыт. Э, билигин клейдаутан барабыт. Аха. Сөп. Онно чөкөһүөххэ. Оннук буолар. Онно булана Бу быспыт мастарбытын саастарынан эмиэ арартылыыбыт. Получается, кини маннык рейданар блин. Уоннук көрөбүт. Түттүттэн көрдөрүөххэ. Кини хардары таары буолуохтаах диэбитин бэҕэһээҥи биэриигэ. Аха, хардары таары буолуохтаах. Кини үчүгэйдик сыстар, онуттан мас эриллэр игин түгэнигэр. Аха. Кини токуруйуохтаах. Токуруппат буоллаҕа дии. Сөп, барта маныгы үчүгэй баҕайытык көрөбүт. Аныгыскаларбытын эмиэ оннук. Мин эмиэ эргитиһэн көрөрүм дуу. Бу аны Ой. На 360 градусов эргитэн берет. Холобура. Бу көрөөччүлэр билэр көрдөрүөххэ холобура бу маннык. Бу бастакы маһым маннык буолла дии. Онтон аныгыскы кэлэр маһым. На 360. О, неплохо. Маннык. Аха, онтон аныгыскым эмиэ хобу курдук буолар. Онтон аныгыскы кэлэрим. Так, манна көстүбэт эбит биир өттүттэн көрдөххүнэ. Маннык быһылаах. Ох, маннык эбит. Маннык эбит. Ох, сыһа. Сыһа да? Бу биир өттүнэн буолуохтаах эбит маннык. Э, маннык. Бу сердцевината бу барыта биир өттүө буолуохтаах бу маннык. Аа, бу холобура. Аха, ортото бу маннык ыдьыхтаах. Аха. Сөп. Биэрэбин. Онтон уже опыттаах киһи буоларын быһыытынан барытын түргэнник тарҕанык туттаҥҥын сааһылаан биэрэр буоллаҕын дии. Аһаа, дьэ бу маннык клейдерга хайдах клей үчүгэйий кини сүрүн хаачыстыбата, онтон критерийэ диэххэ туохха сытарый? Бу холобура аска туттуллар клей буолар буллаҕа дии, кини буллаҕына экологичнай буолуохтааҕа буолуо, аһаа, ууттан Главное туга булана D4 буолуохтаах, водостойкость. Обычно тайбанд зеленый тутталлар оннукка. Э, оннук анал клей аата тайбанд диэн да? Тайбанд зеленый упаковкалаах буолар. Курдук сааһылыыбыт. Дьэ ол курдук клейбыт кырдьык бу киһиэхэ улахан дьайыыта суох буолуохтаах. Пищевой да диэн буолара буолуо дии оннук клей. То бу, бу клейдер барта дегенэ бассаллар пищевойга. Просто по классам водостойкости арахсаллар. D3, D4 диэн. Ээ, сөп. D2. Биһиэхэ хаамыр аска туттуллар, элбэхтэ сууйуллар доска быһыытынан үрдүк класстаах Буолуохтаах. клеймалар буллаҕа дии. Так. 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 Биир доскаҕа бачча элбэх мас быһыыта барар. Бу примерно бачча курдук буолар. Онтон оҥорон оҥоһуллан таҕыстаҕына кини туга кэтитэ размера улаана 40 на 30 курдук буолуохтаах. Ээ, им даҕаны улахан эбит. Примерно көрүөхпүт хайдахтыкка. Сөп. Дьэ, маннык барытын мастары кэчигирэтэн уурда, айа. Чэ, онно аныгыскы хардыыбыт кирэйдээһин буолар. От кирэйдээн саҕалыыбыт. Төттөрү-таары кутабытта я кирэйбитин. Оннук түргэн, туттарга хаптарга да үчүгэй. Э, ага, чэ маннык. Так, ол кэттэн булана манкыбытын бартын размазывайдыхпытын надо. Ага, онно биһиэхэ туох надо? Дигина валик надо, аны биһи буланы бу хаҥа кэллит, помещение олем буланы Туох баарынан буолуоҕа. Туох баарынан, блин, маһанан ылан сыбаан киһи. Ол онно били. Даже тарбахпынан хайыхпынан. Биир сүрүнэ диэн кини сыстарыгар бу Сыстарыгар бир бартын выдавливайдан таарар. Аадьа, сыйабаайа. Оннор дииллэрини. Саҥардыы көһөн кэлбиппит диэн эппитэ, Айаал бу мастерскайга, бойга дии. Аха, бойга көһөн кэлбиппит. Аха, оны дьэ саҥа көһө сылдьар буоланна, бэйэбит билэрбит курдук умнуллар, хайанар буллаҕа дии. Туохтар тэриллэр. Бу курдук сыйа-баайа кирейдээн иһэбит. Сыта суох эбит, улахан сыта суох эбит. Мин баттытыгар туран эрэм мин. Экологичный буолан оллаҕа дии. Это почти ох. Тоны үчүгэйдик тутар эбит да маннык дьон хакастыр буллаҕа дии. Сүрүннээн ча улахан остолобуойдар буолуо, кафелар. Рестораннар, инде кафелар. Бу маннык постоянно тутталлар була дии досканы. Бу торцевой доска именно износостойкай диэххэ дуу. Улахан элбэх үлэни оҥоруон сөп. Өргө барар. Өргө барар. Тоҕунна профессиональнай диэххэ да быһахтар быдан сытыы буоллахтара биһи бэйэбит дьиэҕэ туттар быһахтарбытынааҕар. Ол иһин. Кини били быһах бу поперек буола кумулайы. Онно тайыр икки ардыгар маны киирэн мынык хотуллан аһар буолан сыппаабат диэххэ да. Ата онна тугуна бүттүнэн кини бүттүнэн быһыллардыхтааҕар бүттүнэн быһылларыгар туох болар булла кытаанах. Вот. Да бу туох тимирдэрэй туохха ананар. Струпсынал. Маһы бэбэтер ыктарарга аналлахтар. Үрдүттэн, онно кытыгытыттан. Тара бумана ылан кэбиһиэх. Уйа курдук буолла, саһыннарарга аналлаах. Дьэ, блин. Сүлбэ мүтааһын надо. Күүтэбит. Күүтэбит. Онтон дьэ салгыы көрдөрөн иһиэхпит буллаҕа дии. Күндү көрөөччүлэр, Айаал дьэ клейдаан бүтэрдэ, клейин онно ыраастаата дии, хас биирдии өттүттэн эргитэ-эргитэ, аһаа дьэ онтон хайыыбытый аныгыскы хардыыбыт ханныгый? Билигин булана сүрбэһэттилинэн быһабыт, хайттарабыт, ол кэттэн рейсмуска ытабыт. Аха, бу доскабыт кэтитэ хүрбэһэттэлии буолар диэтин дии. Аха, сүрбэһэттэлинэн запасом. Запасом болар. Хүрбэттэ, хүрбэттэ, онно буоланна хүрбэҕэстэ боллун. Чаманык үс кэрчик тахсыахтаах. Онна халгы. Халгы улана бу Э ханнык станокка? Станокка. Манна хайыттарабыт. Станоктарбыт таҕаны элбэхтэр. Манна хайыттарабыт. Сүрбэттэ диэтибит, ол иһин манна сүрбэттини турарабыт. Аха, манна эмиэ бу линейкалаах эбит, бу станокпут. Сразу сүрбэттини турарабыт. Чоона кини бэлэмник. Линейката точный буолар. Так. Оннук. Блин, рейсмуска ытабыт. Рейсмуска. Ага. Оп. Так. Бу станокка биһиги Толщинатын таһарабыт. Үрдүгүн. Ага, толщинатын Үрдүгү оҥоробут. төһө буоларый? Орто кээмэйинэ. Так, примерно где-то үс аҥаар иин курдук буолара буолла. Примерно. Аха, бу станокпут ититтүнэн линейкалаах бэйэтэ. Ону чэ туруоран бараммыт, бу сылдьар дии. Бу манан көрөбүт, үс аҥаары туруорабыт, онно ылан Так. быһан саҕалыыбыт. Бастаан буоланнык икки өттүнэн барар. Бастаан бу биир өттө барар. Ол кэттэн эргитэн баран өссө биирдэ ытабыт. Тойоха блин өссө клейданан надо. Чэ саҕалыахха. Танара. Стружка отсуспутуха буут. доскабыт дьүһүнэ моһуона тахсан эрэр, мин көрдөхпүнэ. Аха, бары өттүттэн тэҥ уонна тон быһыллан бэлэм. Билигин? Билигин булана так бу кытыытын тэнниибит. Онна онно кыракый кусоктарынан 5 5 сантиметрынан быһабыт. Ол кыттан туруоруттан бараммыт клейдан кэбит. Аха, сөп. Онно бу маннык биэстии сантиметр буола-буола кыракый кэрчиктэринэн быһыллар. Дьэ, Айаал бу маннык мас кэрчиктэрин быһан бэлэмнээтэ. Кини уһуна 5 сантиметр буолла дии. Аха, дьэ маны билигин ууран көрөбүт. Так. Так. Бастаан маннык урукка. Маннык ууран көрөбүт. Тэҥниир. Так, бастаан тэҥниибит. Тугун сааһын хайдах ыппытын изначально. Э, сааһынан тэҥнээн. Аа, хайдах ыппытынан. Сөп, оны маннык. Онно дьэ билигин маннык эргитэбит. Хаддар таары буолуохтаах. Так, маннык гына от Э, бу мантыкатын эмиэ сааһын Сааһын эмиэ хаддара таара көрөбүт. Бу маннык буолуохтаах. А, бу сааһа кини үткэттүттэн бу маннык тэйиччи, бу маннык ти. Аха, олуктаах. Мин көрдөхпүнэ бу доскабыт Маны маннык дьүһүнэ тахсан иһэр. Өссө кырдык эбин биэрэххэ, түөрт штуканы. Арый кылгас тиһанаатын да. Аха. Өссө бу түөрт эбин биэрэххэ. Маннык уурталаан иһэбит. Болар. Дьэ бу перпендикулярнай болар буллаҕа дии. Так, бу аны лайык бу мутуктаах дии. Э мутуктаахтар бассыбаттар. Бассыбаттар. Аха. Маннык ылан ыраастыыбыт диэххэ да. Шөйүн талан. Сыйабыт. Шөйүн таланныбыт. Сыйабыт, сааһын көрөбүт, сааһылыыбыт. Онтон дьэ бу маннык уурбуппут кэннэ кини бэйэ-бэйэтин эмиэ клейдиир буллахпыт дии. Арыттарын. Бэйэ-бэйэтигэр склейкалыыбыт эмиэ. Онно эмиэ 30 мүнүүтэ күлүөт. Дьабынык сыйа-баайа сототтоон иһэбит. Төһө түргэнник куурарый бу клей? Бу клей булана температура орто кээмэйинэн орто мүнүүтэ. Ата маннык хоторгор куран хаалааччыкты холобура. Улахан заготовка буоллаҕына хороҕор успейдаабакка куран хаалааччы. Ону тоххоссотон биэрэр буоллаҕына. Ону хаҥаттаан хотон биэрэбит. Хороҕор вообще саҥаттаан струстаан бараммыт хаҥаттаан. Ээ, оннук даҕаны түгэннэр. Оннук да түгэннэр баар буолааччылар. Били успейдаан склейкалаабат хааллахха. Улахан тохта оҥоһуктарга буоллаҕа дии. Онтон билигин хайыатыбыт поэтапно оҥороотубут. Били наһаа улахан склейка буолбатын гына кыра-кыралааммын клейдибит. Тоже как бы с опытом били кэлэн истээги туох навык навык сатабыл сатабыл хас хас оҥоһугун аайыттан туга мит саҥаны бэйэҕэр арыйаҕын Туттара саҥаҕа үөрэнэн иһэр буллаҕын дии. Бу тугунан линиятынан маннык примерно тэннибит. Ээ, тэҥнээн биэрэр Квадрат, квадрат буоларын гына. Көстөр дии, короче, Шахматный. Доска курдук буоларын гына. Маннык бартын биир тэҥ гына бул Примерно булларан биир Буллар, аха, булларан баран. Олар ыпсаһынаран кэбиһэбит. Баттаан биэрэбит, үөһэ аллара халбарыйбатын, хамсаабатын гына. Тэннээн биэрэбит сорох эринэн. Онтон холобура бу маннык доскаларга тон хакаастааччы дьоннор бэйэлэрин баҕаларынан бу маннык туох тутаах эбэтэр тоҕо эмит ииллэттэрэллэр до. Бу уонна тутаах ииллэттэрэллэр эбэтэр муна иһигэр иһит киирэр гына маннык туох хайаҕас хайаҕас баар буолар тэриэккэни маннык ууран бирэҕин быһан быһан баран сразу маннык тэриэккэҕэ бырҕаары маннык ылан хайаҕастаатаххына киирэн баран а так по высоте булана бу стандартнай маннык доскаларга түөрт аҥаар биэс курдук буолар примерно. Тойха били обычный тарелка, он ойоҕор урдаххына ровно боларын гына. Тах. То нюанстар, бэйэтэ нюанстардаах эми. Ирдэбиллэрдээх буоллаҕа дии, ким бэйэтэ хас биирдии оҥоһук. По удобству пользователей. Доскаларга тон хакаастааччы дьоннор бэйэлэрин баҕаларынан бу маннык туох тутаах эбэтэр тоҕо эмит ииллэттэрэллэр до? Бу уонна тутаах ииллэттэрэллэр эбэтэр муна иһигэр иһит киирэр гына маннык туох хайаҕас хайаҕас баар буолар. Тэриэккэни оннук ууран биран, быһан быһан баран хараз оннук тэриэккэ бу маннык ылан хайаҕастаатаххына киирэн баран. А так по высоте булана бу стандартнай маннык доскаларга түөрт аҥаар 5 курдук болар примерно. Тойха били обычный тарелка, он ойоҕор урдаххына ровно боларын гына. Так. То нюанстар, бэйэтэ нюанстардаах эми. Ирдэбиллэрдээх буоллаҕа дии, биир бэйэтэ хас биирдии оҥоһук. По удобству пользователей. Онтон дьэ бу маны обработкалыырга холобура бу билигин клейдаан бүтүөхпүт дии. Онтон аныгыскы туга хардыыта обработка буолар буллаҕа дии. Онно дьэ хайдах арыы бассар дуу краскаламмата болу бу. Краскаламмат кини обычный сир арынан хайкап. Простой сир арыынан. Эти обычный сир арынан. Ага, ону хас хос сотуохха нааданый? Там таһынан элбэх оччонон үчүй бу доскаҕын хылтаҕын картык хылтан баранган арыыны үдүтүөр мандык налгарыччы хотон бераҕын. Сылытаҕын диэн холобура сылаас соҕус сир аттытыгар угаҕын. Типа батареяҕа инде кудук даже газ плита диир мында кырдык хылтан берехханер. Оччоҕуна кини Оччоҕуна булана бу материал сылыйар онна тугун арыыны оборор туга иҥэрэр күүһэ улаатар. Ээ, оннук. Хойдоҕун аайы оны иһдьатардан иһэр. Оччоҕо оннук хастаҕына хоссотуохха хаттылаа дии сиир арыыннан. Дьэ бу курдук доскабыт крейдэнэн таҕыста, үрдүтүн устуруустаан бүтэрдэ Айаал. Онтон билигин бу шлифовальнай массыына көмөтүнэн кинини үрдүтүн хайаан биэрэбит шлифовкалаан биэрэбит. Доскабытын тэнниибит, граннарын бартан тэҥнээн быһан биэрэбит. Лишнейин бартан быһаттаан быһаттаан кэбит. 38 болар, онна 25 25 буолтах. Буона шлифовкаланар, өссө бидде. Ол орбитальная шлифовальная, кытыта шлифовкаланар, фрезеровкаланар. Кытыта. Кырыылара фрезеровкаланаллар. Маннык туох сымнаҕас мунуктаах болун. Оннотон заказчик желаниетынан, допустим, манна туох оҕурукаап ол тутаах курдук тутаах курдук эбэтэр тэриэккэ угар гына. Бу маннык хайаҕас оҥорон биэриэххэ сөп Бу уже готовый доска мантан дальше хайдах баара буолуон сөп. Аны көрдөрүөххэ, бу маннык курдук аяал биһиэхэ хас биирдии хардыытын көрдөрөн торцевой разделочный доска оҥорон көрдөрдө. Өссө манна ымпыга-чымпыга элбэх диэтилэр, биһиги биэриибит кылгас. Дьэ бу кэнниттэн кытыытын сымнатан биэрэбит диэтибит. Уонна сиир арыыннан обработкалаан. Сиир арыыннан обработкаланар. Хас, хас даҕаны төгүл обработкалаан биэрэбит. Бу маннык доска кини бөҕө буолар, уонна быһаҕы сыппаппат. Бу маннык үчүгэй баҕайы мастер-класс диэххэ дуу, хас биирдии хардыытын көрдөрбүтүн иһин махтанабын. Айар үлэҕэр ситиһиилэри, дьон махтала өрүүтүн эйиэхэ кэлэ турдун, оното баҕа санааларын туола турдуннар. Күндү көрөөччүлэр, мин эһиэхэ санатыахпын баҕарабын, саха сатаабата суох кинигэ номнуо иккис чааһа тахсан бэлэм буолла. Бу маны биһиги компаниябытыттан бастакы этээстэн 112 хостон кэлэн ылыаххытын сөп, бэйэҕитигэр туһаныаххытын сөп. Ол эбэтэр бэйэҕит чугас дьонноргутугар бэлэх да быһыытынан уунарга олус табыгастаах дии саныыбын. Бу кинигэҕэ хүрбэ ураты оҥоһук таҥыллан киирдэ. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолун.